Цӕгат Ирыстонмӕ сластой Мады Майрӕмы дзуары ныв Семистрельная. Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы спортзалы арӕзт ӕрцыд номарӕн аргъуыд. Уырнӕг адӕм уырдӕм ӕрбацыдысты, цӕмӕй дзуары нывыл бандзӕвой ӕмӕ йыл сӕхи бафӕдзӕхсой. Чырыстонӕн уыд Вифлеемы сывӕллӕтты стӕгдартӕм бандзӕвыны фадат. Реликвитӕ республикӕмӕ ласт ӕрцыдысты меценат Хъороты Владимиры хъӕппӕрисӕй. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ Алайнаг архиепископ Леониды арфӕйы. Дзуары ныв Цӕгат Ирыстонмӕ сластой ныр цыппӕрӕм хатт, республикӕйы фӕуыдзӕн иуӕндӕсӕм сентябрьмӕ. Дыццӕг, ӕртыццӕг ӕмӕ цыппӕрӕмы уыдзӕн Мады Майрӕмы райгуырды, Мады Майрӕмы кӕрдӕны ӕмӕ Сыгъдӕг Ильяйы аргъуанты. Майрӕмбоны уыдзӕн Ӕрыдоны Георгий Уӕлахизхӕссӕджы аргъуаны. Сабат ӕмӕ хуыцаубоны та йӕм уырнӕг адӕмӕн сӕ бон бандзӕвын уыдзӕн Георгий Уӕлахизхӕссӕджы кафедралон аргъуаны. Я сопровождаю чудотворную мироточивую икону, еще не Всеотец из Москвы, из ее храма. Люди приходят к Матери Божией, обращаются с помощью. Есть много случаев, когда впоследствии люди свидетельствуют о помощи. Это глазные заболевания, какие-то паралич, в онкологических заболеваниях есть случаи помощи при рождении детей. Я, например, лично уже знаю порядка 20 младенцев, которые родились именно вот по молитвам, когда врачи уже вынесли свой вердикт, что детей супружеская пара не может иметь, последнюю надежду они возлагают прошение к Матери Божией, и многие становятся даже неоднократно уже родителями.